Kadang-kadang orang maki, caci, benci, fitnah. Kita sabar, tapi kita geram kepada dia. Sudahlah tak punya sifat malu, masih didedahkan sifat tak punya malunya itu. Allah, zaman penuh dengan kesusahan dan kesukaran zaman ini. Di antara sifat Nabi SAW adalah pemalu. Ini semua sifat-sifat ini yang bercerita sahabat. Daripada apa yang mereka lihat, daripada sifat Nabi SAW. Katanya Nabi itu pemalu, sehingga pemalunya Nabi umpama anak dara fi khidriha. Al-khidir, kalau rumah itu ada ruang tamu, ada rumah itu juga ada bilik. Di dalam bilik itu yang agak tersembunyi itu namanya khidir. Bukan pakai dad, tapi pakai dal. Kalau khidir, dia nama Nabi Khidir. Tapi ini Khidir pakai dal, merujuk kepada satu ruang tersembunyi di dalam rumah. Kalau ruang tamu, dia agak terdedah karena ruang tamu open. Orang di rumah kalau masuk ruang tamu, ya akan nampak siapa yang lalu lalang di ruang tamu. Tapi kalau dalam bilik, tak ada siapa yang nampak kecuali yang ada di dalam bilik. Katanya Rasulullah ini punya sifat pemalu umpama anak dara dalam biliknya. Yani hatta di rumahnya pun itu anak dara masih punya sifat malu. Sehingga lebih banyak berada dalam bilik berbandingkan di ruang tamu. Anak dara zaman dulu. Faham tuh? Macam mana dengan sekarang? La haya wala malu pada pakaian, pada tutur kata, SMS, kan? Faham tu? Al-haya'u syu'batun minal iman. Sifat malu itu cabang daripada iman. Idza lam fil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan kana min kalam an-nubuwwatil ula idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Kata-kata para anbiya terdahulu, kalau kamu tak punya sifat malu, buat apa saja yang kamu mahu. Sehingga ketawa tepi jalan terbahak-bahak tak malu, dedahkan aurat pun tak malu, jalan couple pun bukan muhrim tak malu, expose penampilan-penampilan yang tak elok dekat Facebook tak malu. Sebaliknya justru bangga dengan perkara yang mungkar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sudahlah tak punya sifat malu, masih didedahkan sifat tak punya malunya itu. Allah, zaman penuh dengan kesusahan dan kesukaran zaman ini. Kana syaddu hayaan min al-adra fi khidriha. Baginda Rasulullah adalah sangat pemalu. Umpama anak dara yang berada dalam biliknya, keluar pun tidak, maksudnya anak dara itu menjaga kehormatannya. Wa kana asbarun nasi ala agdharin nas. Dan baginda Rasulullah SAW asbaran nas, yakni orang yang paling banyak bersabar. Ala akdharin nas, atas perbuatan-perbuatan kotor manusia. Perbuatan kotor manusia maki, perbuatan kotor manusia fitnah, perbuatan kotor manusia benci. Sehingga Nabi itu difitnah, dicaci, dibenci. Apa sifatnya Nabi? Asbaran nas, sabar ketika dicaci, sabar ketika dimaki, sabar ketika diumpat, sabar ketika difitnah. Asbaran nas, orang yang paling sabar. Walihada di antara ulul azmi ada 5. Ulul azmi adalah Nabi yang paling sabar. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Sabarlah kamu seperti mana sabarnya ulul azmi minar rusul, daripada rasul-rasul. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di antara kesemua nabi yang penyabar, nabi yang paling sabar. Macam mana kesabarannya orang yang paling sabar? Bukan hanya dia tidak membalas kepada orang yang memaki, tapi justru memberi kebaikan kepada orang yang membenci kepadanya. Ada sabar yang sangat penyabar. Kadang-kadang orang maki, caci, benci, fitnah.
kita sabar, tapi kita geram kepada dia. Sabarnya Nabi SAW kepada mereka dimaafkan. Lepas itu berbuat baik kepada orang yang memaki kepadanya. Faham tu? Kalau satu hari ada orang Abu Jahal tu gali macam lubang untuk nak perangkap Nabi, letakkan lubang tu macam ada penutup supaya Nabi masuk dalam lubang tu untuk ditertawakan. Maka ditutup. Abu Jahal tahu kalau ini laluan yang biasa Nabi lalu. Subhanallah, masa itu Nabi tak lalu kawasan itu. Abu Jahal yang lupa pasang perangkap, dia yang lalu kawasan situ. Dia pula masuk dalam lubang itu. Yang tolong Abu Jahal daripada masuk lubang itu baginda Rasulullah SAW. Ambil tangannya, tolong. Faham? Kana asbaran nasi ala aqdarin nas. Wa kun sabir wa syakir. Takun faiz wa dhafir. Wa min ahlis sarair. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad. Jadilah kamu orang yang sabar dan bersyukur. Kamu akan berjaya dan menang. Dan termasuk golongan orang-orang yang ahli as-sir. Ada berkenaan dengan sifat sabarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kana aflajal apa tu tulisannya itu? As-saniyatain. Idza takallama ru'iya kan nur yakhruju min baini thanayahu. Kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giginya itu agak jarang. Kalau berbicara seakan-akan nampak cahaya yang keluar daripada mulutnya, yang keluar daripada celah-celah ruang yang ada di antara gigi beliau. Nah, giginya tak rapat. Jarangnya pun juga tak terlalu renggang, sehingga kalau berbicara seakan-akan keluar cahaya daripada mulutnya. Ya subhanallah, ini sahabat mensifatkan sampai ke gigi Nabi SAW. Begitu tak ada orang itu disifatkan oleh orang lain seperti mana Nabi disifatkan oleh sahabatnya. Giginya disifatkan, bibirnya disifatkan, pipinya disifatkan, janggutnya disifatkan juga, rambut putihnya pun disifatkan juga, bulu dadanya disifatkan oleh sahabat. Tangannya macam mana, genggamannya macam mana, cincinnya macam mana, kakinya macam mana, kalau berjalan macam mana, kalau duduk macam mana, kalau makan macam mana, semua disifatkan. Mana ada orang akan diceritakan semua itu selain daripada Rasulullah? Karena pada Rasulullah bila orang meneladani, maka dianggap melakukan perkara yang sunnah dan mendapat pahala. Coba kalau tengok yang lain, Pak, ada itu pemain bola sepak, dia punya pakaian nomor 9. Kalau orang pakai baju nomor 9 dapat pahala ke? Tidak juga. Tapi kalau Rasulullah SAW, baginda Rasulullah kalau pakai kain pelekat di atas buku lali, saya pakai kain pelekat di atas buku lali, dapat pahala atau tidak? Dapat. Apa sebab? Rasulullah yang itu pemain bola sepak, mana boleh. Pemain bola sepak ke siapa ke, tak akan mungkin dapat pahala selain daripada Nabi SAW. Dengan beliau dapat pahala.